El hombre imaginario vive en una mansión imaginaria rodeada de árboles imaginarios a la orilla de un río imaginario. De los muros que son imaginarios, cómo se han ido volando ingrato la rauda sola de un tiempo cruel. Hoy de ti lejos y en otro campo, y de ti amigo tan cerca ayer tu mano puse en la mía con ardorosa y grata presión. Hoy en los aires de ardiente brisa a la casa del poeta llega la muerte borracha. Ábreme, viejo, que ando buscando una oveja guacha. Epitafio. De estatura mediana, con una voz ni delgada ni gruesa, hijo mayor de profesor primario y de una modista de trastienda, flaco de nacimiento aunque devoto de la buena mesa, de mejillas escuálidas y de más bien abundantes orejas, con un rostro cuadrado en que los ojos se abren apenas, y una nariz de boxeador mulato baja la boca de ídolo azteca. Todo esto bañado por una luz entre irónica y pérfida, ni muy listo ni tonto de remate, fui lo que fui, una mezcla de vinagre y de aceite de comer, un embutido de ángel y bestia.